qué? Pues vine a consulta porque tenía un dolor en el cuello, muy severo. Ya no podía estar con almohada, sin almohada, y en ocasiones no podía girar la cabeza. Y noté que cuando comía me dolía mucho el maxilar, y apretaba los dientes en la noche, y era una cosa espantosa. Estaba empezando a tener como una joroba acá atrás, con dolor. Cuando vengo con la doctora Dolores, empezó a revisarme mi mordida y la articulación. Entonces, con el aparato que tengo, que lo usé, yo sentí una mejoría desde la primera semana, los primeros 7 días. Fue una cosa extraordinaria. Ahora ya duermo mejor, no me duele el cuello, mis músculos se han relajado bastante, y pues es una maravilla lo que ha sucedido en mi caso. Yo sí, a partir de ahí he recomendado a mucha gente que se revise la articulación, porque sí es muy doloroso vivir con el cuello lastimado. Y pues ahorita tengo una muy excelente recuperación. Del 1 al 10 a mí me dolía 10, y ahora ya no me duele absolutamente, podría ser mínimo, me duele un 1%. ¿Qué te habías realizado antes de acudir aquí? Antes de venir aquí, yo siempre pensé que con los masajes, el calor y los ejercicios del cuello me iban a ayudar, pero no fue así. Fue momentáneo. Cada vez que yo iba a un masaje, o iba a un lugar donde hubiera calor, me ponía yo calor y me sentía mejor, más no me quitaba mi problema, porque a los 2 días nuevamente volví a tener el dolor de cuello, y sobre todo en las noches. Para mí era imposible dormir, yo no podía dormir con almohada, era una cosa de verdad espantosa. Entonces, cuando descubro cuáles eran las características de la mala mordida, dije, yo tengo eso, voy a ir. Y llegué aquí. Ya más contenta. Muy contenta, muy feliz. La verdad sí me cambió en un 80% mi vida. Un detallito como este. Un detallito. Sí, la verdad sí, no es un detallito, es una cuestión básica, porque inclusive para caminar me empezaba a doler mucho la cadera y el pie. Yo también pensé, dije, voy a ir con el ortopedista. Llevo 2 años usando plantillas y zapato ortopédico. Sí he mejorado mi pisada, sin embargo, no me quitó nada de dolor, y no fue por ahí por donde yo creí que era mi lesión de las cervicales, del cuello. Pues me da mucho gusto. Muchas gracias. Gracias a ti.